Arche arong along pen arve amu mate lang keklo. Deramukam VDP atum pen Cheroktok Amei lapen thengpi aklim ke-e asai kedengpon. Deramukam VDP atum pen Cheroktok Amei lapen thengpi aklim ke-e asai kedengpon. West Karbi Anglong Jengkha Deramukam VDP atum pen Cheroktok Amei lapen thengpi aklim ke-e asai kedengpon. Thengpi ave te arve ave. Sonsi Aru achiklo niphai 17 arni Deramukam Village Defence Party mate thihek pen VDP atum lapen rong arat chelangpet pen Sadrecho ME School along thengpi ke-epon. Kopi athesi labangso athengpi epon nangkoklo pulote non alom penang arni keso dolo. Lasi osomar lo kacharli atum aduk dopikpiklo. Athe atimin ave pulote ko-ansi arni kaphang-ok chechakpo. Lapen environment aphan pusitame akemesi kedo thengpi arong ke-e ke puta pachinipon. Lasi thengpi kanghu thengpi kethum atum pusitame cheri nangji. Sonsi mo thengpi thengphrang avedet lote pirthe along kedo tomon lapen kereng achethe kedo api atum do-an pusitame reng un-edetpo. Mate arve pusitame avedetpo. Lapen road safety aphuthak pusitame Kheroni Police Station keparlo Jengkha Patrolling Post IC pusitame chetongdun pen gari motor kapechatchedet pensi dam nangji, athe keprap pen le le dam pusitame kele adim ke isivet. Lapen bike kevek atum pusitame helmet kachekup abang akenangsot. Lapen child marriage aphuthak ta thanpon lapen witch hunting, cyber crime, crimes against women, et cetera haihui aphuthak Cheroktok Amei along chethan chemupon. Labangso amei along kachetongdun VDP West Karbi Anglong District ameiphu Horen Teron, Kheroni Thana COV DO Longbiram Tokbi, Kheroni VDP ameiphu Ramesh Surasia lapen ongdung Deramukam VDP atum chetongdun pen mei ardi chipidun rinti. Kalanglo, nelitum pini dak thengpi ke-e abangke nelitum Kheroni Thana lapen VDP chelangpet pen dak Deramukam alongsi nelitum labangso aprogram dengponlo. La thengpi ke-edet pu aprogram chot kali, nelitum pini plantation plus la awareness. Awareness labangke nelitum child marriage dolo, witch hunting, lapen cyber crime, lapen ke puluma la crimes against women. Lahai aphuthaksi nelitum labangso aprogram dengponlo lapen road safety. Non lami kadokave atum ta chinilo lahai accident pen monit atum apran kedam lahai pusitame Cheroktok Amei sitame bipon. আজি আমাৰ খেৰণি থানাৰ অন্তৰ্গত village defence organisation পাৰ্টিৰ আমাৰ মুখীয়া, হেৰি কি কয়, এই COVDO মহোদয় আৰু আমাৰ VDPৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেচিডেণ্ট তেৰণ দা আৰু আমাৰ ইয়াৰ লোকেল ডেৰামুকামৰ লোকেল গাঁৱৰ মুৰব্বীয়ান আৰু আমাৰ বাইদেউসকলক লৈ মিলি আজি এটা আমি এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰাম কৰিছোঁ। এই এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰামৰ মেইন এজেণ্ডা হ'ল anti drugs, child marriage, crime against women, road safety আৰু বিভিন্ন বিভিন্ন সমস্যা লৈ আমি এইখিনি ধুনীয়াকৈ মিটিং পাতিম আৰু তেওঁলোকক বুজাই দিম কি কৰিলে কি হ'ব। গতিকে আমাৰ এই এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰামত আমাৰ সকলো ৰাইজৰ সাহায্য সহযোগিতা পাইছোঁ আৰু তেনেকুৱাই আমি চলি যাব লাগে বুলি আশা ৰাখিছোঁ। বাকী কথাখিনি আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেচিডেণ্ট হৰেণ দাই ক'ব। West Karbi Anglong District a President. Lasi pini dak kadokave pini laso a program along chetongdun itum kachehon itum COVDO Tokbi sir pen danglok, lapen itum Kheroni Thana a President akai churo sia Chauhan sir pen danglok, lapen itum Jengkha PPA along itum IC sir Ahi sar pen danglok, lapen dak local, dak VDP a-president akehai itum Ingti sangho pen danglok, lapen ke-ongdung arat pini ladak, pi apotsi dak laso program deng nangkok athebang lalo, je nelitum ladak labangso school along aphan nelitum ladak osomar atum aphan kedo kethak, mane la isi thengpi rong ke, laso pathik mane nelitum kadokave dak laso school along aphan kaita pangsam dopji paklar cheni masi laso program pathik, la-anchot ta kelang itum aton itum dak itum Kheroni under itum laso VDP under itum kamatha abang angdeng thedung matha abang lalo itum kacharli osomar atum aphan kosonsi paphrang pon thek ma lapen itum kedo kedam lahei osomar atum aphan koson pen kethan sel atum aphan aphrang pon thek ma non theklong bom itum la drugs aputhak pen danglok lapen lahei gari kesolai kapachar pen danglok lapen ason ason mane dopiklo la hut kachingki than masi pini laso program abang itum kedeng. Sin lamthe pan cholo. West Karbi Anglong Baithalangso Police Station kaparlo Dongkamukam ahithi adung Dongka Sarpo amondir adung along kopi koson pen lone thengpi arong along pen ni nerkep dolo arve apunsir alang asonsi nangkeklo. Non anta labangso thengpi arong along pen lang keklo ingtontelang. Labangso thengpi arong arvo along borop ason thakthaksi arvo aro along pathikrai. Labangso thengpi along pen kedamtang aro chiklo 2026 niphai 9 arni pensi adung kedo arat atum theklonglo. Kopi apotsi labangso pharche arong arum along lang kekreng kredetlo. Lapen kopi apotsi cham-e titi lo pu langdamsi arum dodamlo. Arum kedo ahut arve jangjepin penta arve kejang apunsir asonsi lang nangklopro theklongsi manghuhaklo. Lapen isi manghu meme alamthe abangke biri arlo si labangso thengpi arong dolo bonta biri arlo aro anatthu ke labangso lang apunsir klokle bonta tovar kedai aro along pensi labangso lang apunsir klochot. Lapen ketheklong pen aro chiklo niphai 17 anke ni nerkep dolo. La ni nerkep angbong anta laso lang kejun lapen bangphli bangpho amuluk atum keso keme angthek ta thekponlonglo pusi pachinipon. Lapen pherangke karju ahut kopipi akeso si kemelo pu ahut nangkethandun alamthe ke non kedamtang anke aphu kachorot aking keso, arep amoi keso ansi keme thekponlong chotlang. Lapen labangso alang keponji aphan pulote kopi asonsi kevan nangjilo pu karju ahut nangkethandun ateng pulote kove banta isi lapen dhup chevan pen chardom ponlote choklo. Lapen ladak non alom monit kevang arleng dopikpik, lasi vangji pulote adapsi vang nangji. Adap vanglote alang keponlong ta ongchetpo pusi thanpon. Lapen kopine arnam doma pu karju ahut ke Dongka Sarpo amondir along kardom pon abangphu amang along kethan Karbi Anglong arlo penang an keso do-o. Lasi laso alang pajunon inke mepo lapen kopi arnam lo pu karju ahut nangkethandun ateng ke Ganga Jamuna Saraswati arnam si kevang pusi than pachinipo. Honibar pen pini anlo. An monit do-olo, amatsi kedam apor ta avedetlo, madak pen o ajo anta monit do-o mati. Amat dam athai avedetlo, nahok ta dam apor avedetlo. Bang an bang do pulo dei na laso lang kepontang ke? Dopiklo. Ekdom Diphu ha Sinason pen anta vangthailo. Pu Kiling pen ta ha Chinthong Amri pen ta vangthailo. Ha Guwahati pen ta vanglo, lang pidun longlo. Keme aerial. Keme aerial ta nanglebomlo. Dak Langhan, kene kram sehem ta asarpi ta an akeso puta labang ta. Laso lang pon amat jun mat medetlo. Anpen ha Baithalangso ta, Tokbi hem oso ta. Malang kangthum pen nangkele pen o ne jun pupu mat lata junlo, medetlo. Lapen ne amat ta kevang ahut thu ke ne ok kereng no ha kali seta pini arnisi ko-an adi ne no anta nahok laso pijat pijat avedetlo. Ma medetlo. Ini kopipi keso si keme pulo? Laso keso ke bang arnam kethan ke surep surup tame iphu keso. Lahai anta me ta ho. Non lake pon atum anta. Aerial nanglebomlo seta. Tel daldak kosonsi lang do pu ketheklong cheng, koson lo? Ketheklong cheng ke ha honibar aphrang pen lo, amehe. Chinine detlo, hasut ke arve kejang asonsi abu thepikpik ta ho. Amatsi langlo. Langbomlo seta pu langbomlo he, langledet he, ma son khiyal jedet he. Amat next arni abang hala pujari abang amang theklongloklo. Ganga, Jamuna, Saraswati ta ho. Na chohang arukom asonsi amat. O, pu amat amang pen ne prasad pi nangji bon laho. Bati kai nangji bon, bati nangchohanglo bon pu amat lasi pilo. Amat laso amen pensi non pibomlo. Tangte labangso ladak lang nangkangthunji aphan Karbi Anglong arat pen ba angtan arat atum sitame kopi pine kevan nangji son son do ma dak? Pine la, avelang non amat ke thang lahai khobor abang avelang. Kevanji abang Konat adim lo lahai? Dongka Sarpo. Dongka Sarpo. Tuan chot ma adim mena? Dongka Sarpo pulo. Dongka Sarpo area lo. Mane Dongka Sarpo ke hala ke mondir lo ke. Mondir adi. Mondir angno si dolo. Amat la longle ahemphu abang ke dak Bi Mondor alongle si puri lo. Kopi thengpi pen lo pilar ve la, Athengpi arong ke pharche arong. Amat pu ek side abang ke klok le, pu ek side si abang nangpive. Ajo nerlo ta ason lo di? Ajo nerlo ta, son lo. Ajo nerlo ta monit thu ke jengtoi lo. Angsong pine do ma? Tha theklongle, mane ke theklong e borop ason akelok lok pra chubai lang tame do non ta. Ilitum dak kopi akam tang abang ni dak? Judak la iphi hadi bang iphi Ganga sarpi he lang nangkipi tho dak mane la Karbi arat atum kesung mane keso ke-un-e lahai do mati di. Amat laso keso ke-un-e pen kapajok aphan pusi bang iphi Ganga dak nangkacheklangsi lang nangkipi amat laso lang nangchongthum dun ilitum ta. Laso lang kejun pen keme atum do-iklo ma? Do ta ho akeng ari keso pen hadi keme atum dolo non mari laso alam karjulo amatsi nelitum ta kevang. Lapen la diabetes akeso atum ta me ta ho lapen osomar pine aning rere luhe ason atum an ta hadi sob ta dak me-o ta ho. Non si non birta vangbomlo lahai birta keme hadi. Lasi monit de put put lo kaita. Ni alo laso alang ke dak ke theklong lo. Pini pen ni throksi balo pa bo phi. Oh. Hunibar pen atum hunibar. Oh, pini pen ni nerkep pulote. Mane nelitum dak pini si kevang. Nelitum dak pen tong. Nelitum dak Dongkamukam la Hanthor arong pen ma. Labangso Koneng nilo. Adim konat lo nilo ke? La dak Dongka Sarpo pusi pulo dak ke, phu Dongka Sarpo anglong along lo. Labangso ko, la dak kopi arong si dak, la ari pine lang naik lo. Pharche arong along. Pharche arong along hala mane a-ice ason ta do ke la angsong along hadi, hala ro along he. Ma halaso ice potong na charsim ne pine jalo. Jonghe arniso sitame laso bang also lang bang kaching. Oh, arniso ong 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 lo. Ajo anarlo ta mane continue lo lang bang ong-e pusta he. Nangklop prap bang do ver jalo.